Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv muaj sij hawm kuv yuav rov qab los tham dab neeg xwm txheej rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem ua ke. Hnub no kuv yuav los tham txog ib tug pov thawj uas nws mus yuav laib ib lub tsheb mws xoov lossis ib lub tsheb qub ntawd, ces nws ib muaj dab. Nyob rau 10 xyoo tag los no tau muaj ib tug mab daum nws lub npe hu Xoov Xam no ces nws mus ua hauj lwm, ces ntu ntawd nws dua hauj lwm ces nws yuav los ua teb. Nyob rau hli ntawd ces nws txais nws cov nyiaj uas tawm ntawd tas ces nws thiaj khiav los nyob pem tsev no ces nws thiaj mus ntsia ntsia seb puas muaj ntej qhov lub tsheb mws xoov zoo uas nws yuav yuav no. Ces nws mus ntsia ntsia txog tog pem Tshias Maim pem ces nws thiaj mus pom lub tsheb di fua di ib toos ntawd ces nws nyiam ces nws thiaj yuav los. Ces hnub ntawd tag kis ces nws thiaj coj mus rau ib tug hluas phauj nws nyob nram nroog nrad ua qhwv koob muaj dej ywg no. Ces thaum nws mus txog nrad ces nws mus hais tus hluas phauj tag ces tus hluas phauj thiaj los saib. Ces tus hluas phauj saib saib ces tus hluas phauj thiaj hais rau nws tias, Tub, koj lub tsheb no muaj dab nrog los, qhov zoo mas koj rov qab coj mus muag xwb os. Ces nws kuj xav tias tsis ua cas thiab no ces nws thiaj muab coj los tso pem nws tsev no. Mas ntawm nws tsev ntawd mas ua ob chaab ces nws muab tso hauv chaab hauv qab hauv. Ces muaj ib hmo nws pw pw twb yuav txog ib tag hmo ntawd, ces nws tseem hnov nrov npleeg hauv qab tsev hauv no tuaj ces ua rau nws ceeb ib plhaw ces nws xav tias dab tsi tawg no ces nws thiaj nqes los saib, cia daim iav pem lub taub hau tsheb loj pem tawg tas li. Ces nws mam mus saib zoo zoo na, es kuj tsis muaj dab tsi poob los raug thiab las. Ces twb tau peb hnub ntawd ces nws thiaj coj lub tsheb rov qab coj mus rau chaj ntsuab dua iav rau lawm. Ces muaj ib hnub ntawd nws thiaj yaum nws ib tug phooj ywg ob tug caij lub tsheb ntawd mus tham npoos nram Vab. Ces thaum ob tug tham npoos tas ntawd ces cov hauj sam ntawd thiaj npais txog cov hauj sam ntawd cov kev ua phem ua zoo rau ob tug ces nws tus phooj ywg tseem tsaug tsaug zog na. Ces tseem hais rau nws tias, Xoov Xam, kuv tsaug tsaug zog, koj muab yuam sij tsheb kuv, kuv yuav mus pw ua ntej pem tsheb tos koj, ib nyuag pliag koj mam lawv qab los. Ces thaum nws tus phooj ywg los txog pem tsheb no mas ntsia hauv taub hau tsheb na, ua ciav pom ob tug dab los los ntshav tej ris tsho ntawd mas ntshav xwb. Ces mam saib na, ua ciav ib tug muaj ib tsab taus ntsia ntsees taub hau ntawd. Ces thaum ntawd nws coj ib plhaw ces nws thiaj dhia kiag ib sab los nram ntej nram no lawm. Ces nws mam mos qhov muag zoo saib na has, kuj tsis pom muaj dab tsi lawm. Ces nws thiaj muab yuam sij coj los qheb qhov rooj, nws muab yuam sij coj los ntswj na, ntswj npaum li cas los kuj tsis txais. Ces nws thiaj xav tias, Ub, yog zoo no ces sim tos ib chim seb os Xoov Xam los seb yuav ua li cas. Ces twb tos nyuag chim thiaj pom Xoov Xam los ces nws thiaj hais rau Xoov Xam tias, Xoov Xam, puas tab koj tsis los? Kuv los ua ntej ntawd, kuv los pem koj taub hau tsheb pem no kuv pom ob nyuag dab mas los los ntshav kawg nkaus, ib tug mas muaj ib tsab taus ntsia ntsees nws taub hau ces kuv ceeb plhaw ces kuv dhia nram no. Ces kuv mos qhov muag tsuag tsuag saib no nws kuj ploj lawm. Ces kuv thiaj muab yuam sij coj los ntswj tsheb na has, ntswj npaum li cas los tsis txais li ces kuv thiaj los pw hauv dab tsheb no tos koj xwb. Yog koj tsis ntseeg ces koj kuj mus noog cov neeg uas ua tsev nyob ze ze no seb lawv puas pom. Ces Xoov Xam thiaj mus noog ib nam yawg laus laus uas lub tsev nyob ze ze ntawm ib sab ntawd ces nam yawg laus laus ntawd tias nws kuj pom thiab. Xoov Xam mloog tas Xoov Xam kuj tsis tshua ntseeg. Ces twb tau hnub ntawd tag kis ces Xoov Xam thiaj caij Xoov Xam lub tsheb ntawd mus ua teb na has, ib lub tsheb mos taus xais los pam naj ces ua rau Xoov Xam laum ces Xoov Xam thiaj li tsav lub tsheb ntawd mus nrhiav ib tsob ntoo ntawd ces lub pob kub pem taub hau tsheb pem kuj mluav lawm. Ces twb tau peb hnub ntawd nws thiaj mus yuav ib co xov pos hlau coj los khi nws cov txiv. Ces thaum tsheb twb ya ya tau ib nyuag chim ntawd ces nws mam li saib ntawm iav, ua ciav pom ob tug dab los los ntshav tej ris tsho mas ntshav xwb, ib tug mas muaj ib tsab taus mas ntsia ntsees saum nws taub hau. Tos txij Xoov Xam hnov ces lub tsheb twb nrov kij kloog kij kloog kij kloog kij kloog ces Xoov Xam xeev los ces Xoov Xam twb nyob nram loos phas yas npas lawm. Ces nws mam hnov nws sab tes mob mob, nws mam saib na has, ua ciav mom muab nws sab tes puab poos tag lawm. Ces nws thiaj hu mom los ces nws thiaj nug mom tias ua cas, ces mom thiaj hais tias nws sab tes ntawd dam lawm. Ces thaum nws pw nram loos npas no ces nws xav xav ces nws thiaj xav txog Luas Phoj cov lus Luas Phoj hais ntawd ces Thaum nws sab tes ntawd zoo ces nws thiaj los tsev ces nws thiaj muab lub tsheb ntawd muag rau ib tug mab daum nyob pem Tshias Lais pem. Ces tus mab daum nyob pem Tshias Lais pem thiaj coj lub tsheb ntawd coj mus ua ntsaus ib lub tsheb npas thub ces lub tsheb ntawd thiaj pob tas lawm. Ces zaj xwm txheej no kuv kuj muab coj los tham xaus li no xwb. Yog nej mloog tas nej nyiam no los kuj pab nyiam lub pob subscribe thiab lub pob like rau kuv thiab. Lwm niaj lwm zaug yog muaj no los kuv mam muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem dua.